Хакасиядағы ӱгретчілер узун тилітчең институттың поликультура пӧлии интернет пастыра пастағызына марығ фестиваль иртірібісті. Анда республикадағы школаларда олған садтарында хакас тілін апарчатхан ӱгретчілер паза воспитательлер, прай 37 кізі араласхан. Оларға постың тоғызын 15 минута аразында кӧзіт пирерге киректелген. Ол уроктарны ӧнетін комиссия паалаан паза прай республика чоны тидік интернет пастыра анда пол килген. Усть-Чульдағы школаның пасталығ класстар ӱгретчізі Лариса Чокурованың урогы илееде кізі кӧңніне кірген. Ол прайзынаң кӧп ӱн чыып алған. Паза марығ салтарынаң ол ӱгретчілер аразында чиңісчі полыбысхан. Ну, иң дее пастап араласчатханда, аннаңар сағыс таа чох полған, піди, хайди тирге, интернет же, анда прай Хакасия аралазар, аймах ӱгретчілер, аннаңар хайди, и хайди тирге, прай дистанционно парча. Андар ызарға кирек, ипти позының урогын, прай документалар, анда прай, ниме, аннаңар ол пастағы ла андағ, ниме, конкурста, ниме, щучинста полған. Лариса Чокурова чон палазын ӱгредіп 38 чыл айғас салды. Пу тус аразына пай опыттығ, пӧзік пілістіг паза чайаачы кӧңніліг ӱгретчі чалтырама чидіглерге читкен. 2008 паза 2013 чылларда ӱгредіг национальный проект хоостыра ағчалығ сыйыхтарға турысхан. 2010 чылда Хакасия адын Россия синінде арачылаан. Хазнадағы пос тілінің иң артых ӱгретчілері аразында ікінҷі орынны холға кирген. Лариса Чокурованың пӧгіні холына кірген полған на паланы чуртасха тимнеп саларға, хакас тілінің сілиин паза пайын ағаа читіріп пирерге.